Mamedi wa Afrika metsotso e le 19 pele ho hora ya bobedi re kena moqapolong wa ditaba tse sa tswa balwa kwano. Mme jwalo ka mehla Mamedi ke ntse ke se mo moqapolong wa ditaba ke tla ba le mohlophisi e moholo ya tlang ho kena ka mohala a ntse a le mo a leng hona teng re tsebe ho tswela pele ka moqapolo wa ditaba. Re tlo bua le beng ba ditaba le bafani ba ditaba tsena. Ha ke sheba tema ya rona re fumana ditaba mona Mamedi tsa baahi ba Thaba Bosiu ha mohalenyane ba ntseng ba kwetse tsela ka majwe, ba thibeletse diteraka tsa mokonteraka eo ba reng o ntse a rafa kwari sebakeng seo sa bona ba sa tsebe ha ile ka la bona la bekena. Jwale ba re ka nnete ba tlameha ho tseba ile hore le bona ba une molemo ka sehlodileng seo ba se filweng ke Modimo. Tla re bua le mme Malerato Tumahole lebitsong la bona o Mamedi ke a moela mohlophisi e moholo ka kwano. Kgotso ntate. Ya ntate ke a o amohela ho reng ya ditaba ha re tla re tswela pele ka moqapollo. Ya ntate tla re qale ka mane ka Thaba Bosiu ha mohalenyane bo baahi ba teng ba kwetseng tsela ka majwe, ba thibeletse diteraka tsa mokonteraka eo ba reng o ntse a rafa kwari sebakeng sa bona ba sa tsebe. Ya ntate Mamedi wa Afrika ntumele ke nke papatso ka nqena ke late mme Malerato ha ke mo fumane jwale re tlo tswela pele. Bua ka Mosotho ebe ha o bua ka Africa FM. Harare go go le ya ka o tivitse ke go feta ditoro tse ngwana wa le Mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho. ke lekgolo ha re le bangata re magolo Sesotho lona ka nepo ha ndele re batho ba tsene ba senana go bana sona se mo se tala le lesu o tlo bua ka sena seo se la jalo ba le Lesotho. Ke mo Afrika he tshwara jwalo go tla bua moyeng. le se ka mabitso a marena ka bona ke ka ditoropo Ipapisele mo Afrika hona jwale o hodise gona. E le 16 metsotso pele ho hora ya bobedi. Mamedi re khutla jwalo re na le yena mme Malerato Tumahole ka mane ka Thaba Bosiu ha mohalenyane re tlo bua lena hodima ditaba tseo ke seng ke di boletse. Mme Malerato re wa mohela mme phutseletsong ya mo Afrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno. Re ne re ile ra fumana mme ho seng hona hore le kwetse tsela ka majwe, le nkile dikoto le re diteraka tsa mokonteraka ntseng a rafa kwari sebakeng seno sa lona di sekebe tsa feta. Boemo ba ditaba ke bofe hona jwale? O morena leloko mohalenyane ha so buile thole lona. Ya mme seo le hlokang hore se etsahale ke sefe mme Malerato? Ya mme e se le nako e kae mokonteraka ntse a rafa kwari sebakeng seo sa lona? Ya mme ya mme kwari ena le ka tseba hore na e rafshwa jwalo e iswa kae? Ya mme mokhanselara ena na le la ka la buisana le yena?
o itse o ile a reng hai kannete ka mokhansela ga ke nare ke ya ditsela ka botebo gobane nthelang bonang ke mokhansela ga e ke reng setlhodileng sekarolong ya gae e leng wa gatela ke ena batlang go keteletsa wa go le motho ona wa gamoganeng gobane re karolwana dinne ya mme jale gona ge le baka mona ba welang ka Tilwane ba batla go fetisetsa go ke ga fumana ntlafatso ka segatshwang seno se ka karolong eno ya gatela jwale ha ile mona le ntse le kwetse tsela le ntse le tseleng le hona jwale le tlo ba moo ho fihlela neng ho mme jwale ha di ka robala moo di ntse di tshetse majwe ho bolela hore le lona le tla be le robale hona tseleng moo mme sure le Malerato mohlompe mohlapisi e moholo ntate o ka mo nka ntate nka mpa ka ikenela ka maikutlo fela o siwa ka se ka dipolo ya ntate kwari eno jwalo ka ha setšhaba seno se lela jwalo ke se hlodilweng sa bona ya ntate jwalo ka batho ba mogotlong ga bana le se hlodilweng se bitswang taemara ya ntate eo se bang gore batho ba mogotlong ba lla ka gore taemane ya bona e ntse rasa e ya mo ba sa tsebeng bona ba sala ba senaleng fela batho ba na le bona kwari eno ke se hlodilweng se modimo a ba fileng sona ha e dise mono e sa sebetse ha e je papa ha e ba tshwenye ka lesa ya ntate empa ha e ba e tshwanela go tloga mono ba tshwanela ba fumane molemo wa mo e yang teng gobane motho ena ntseng a eng ka ga ka botiso e kekebe ya ba o eng ka fela a ile e kgalla mono mo ile e kgalla o ile e ya ntate jale ha e ba ba na le lekgotla ile o ikutlwisang mosebetsi wa lona la puso ya ditswa ka mono ba lokile ba lekgotla le le lokela gore le kene tumellanong gore ya thekisetsano ya kware le mofeng ya ntate o ba lokela ho kena tumellanong ya thekis ba lokela hore le bona ba kenelle tumellanong ya thekisetsano ya kware jalo wa bona bomadimabe bo tla saenana ha ena Lesotho ka mokgwa o leng ka teng ha batho bano ba le mono ba etsa jwalo o tla hlaha polelo e reng ba tlola molao gobane ba inkela molao matsohong ka ho thibela dilori tseno ga gona lelekiswa monga dilori tseno le ya motumelletseng wa tlong ka kwari eno ya setšhaba gore batho bano ka tsietsing ya gore maponisa a tla feta mona gore ba beile dikoloi tsa motsietsing ya ntate e ka re babusi ba naga ena ba ka ela seboko seno sa batho bano ba sa ba thusile a ke re ke le batho ba le moo la nyone la malebaleba ke lona ke lona ntate ke lama go wela ka mona ka ga ditapole ka matšhatši ba lona ke mang mogata a nna ke ntata ga ditapole fela ka councile re ka mona ka Tilwane Tilwane e ka homa Tilwane ka ntata malebaleba jale nna ke nagana gore le tshwanela go malebaleba le mogapelela tabeng ba lona ke ha ba le khansele e ka go yena ha o bone ka re wa tlhokala gore a be le lentši le yena tabeng wa tlhokala ka nnete jale a le soka ba le ya wena re ntse re tsamaya mekgating ka nnete motlhomphe motlhophisi e mogolo re le gabe o ba gagile ga go mogana wa sebaka ga go mogana wa setlhome re nanne go taba gona e tla ga jwena mme mantšhona ya ntate
ka nnete kwari ke ya batho bano wa tseba ya ntate jale ha ba hana ka kwari ya bona nna ke tsena ke mang ya nang le matla ba mo go gobane ke ya bona kwari ho jwalo ntate here ya ntate a ja ke go tsa tsa a ba ka ba tswe mo le ba tse ya ntate kwari e ya bona ya di fuwe mo teng ya di yori ya ntate ha ke ha ka sa ere ke go ge ke go utlwe ya ntate a o tla mono re tla buisana le mokhanselara ntate Sekwai Mokgeseng o la ka ditse gore a ka re letho ditabeng tsena ntate yena wa me halwa me Malerato ntate Sekwai ke yena mokhanselara wa lona wa ka mona ka Qilwane ka Qilwane ya mme o a tsemme na boemo ba ke bo mme ke e mongwe wa baahi ba kwetseng tsela ka majwe o ke monga kwa ya ntate ke mongakwari ya a ntate ke go tswe mo ka tsela ga na hore ya ntate le Malerato re a leboha he mme ka le bona le ntse le mametse phuselatso a ke re ya a ho lokile mme re lebohile haholo thank you mamedi metsotso e supile pele ho hora ya bobedi ke lata mokhanselara monghadi Sekwai mona he re tlo tla re bua lena themo rena leloko mohaleng ya lena ha ra mo fumana mohaleng ha e sa le hoseng fela a ile a re taba tsena ha so di tsebeng pa o tla tamela ka mono jalo ka ha mme re ba mmone a feta a ya diterakeng a ba khutla ba feta hape empa ha re ke late morena ke late mokhanselara Sekwai Mokgeseng re tlo utlwa hore na a ka reng he ditabeng tsena ke wa bua ka Bosotho ebe ha o bua ka mo Africa FM harare so wa go mo le tsaya o tibisi tse ke se go se ta di go go ana wa le mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho ke go ha re le bangata go makgolo Sesotho lona ka nepo hantle le batho ba ke le ba senana gobane sona se puo se tala le lesu go bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka ho pheta ka bogolo ba tsona di rile se ka mabitso a marena ka bona e ka ditoropo ipapise le mo Africa hona jwale o hodisa gore weso nna ke mametse sealema ya segaugo he banna o mamela ka ke mamela ka malangang a re mokgase go Africa FM he ntate re tlo tla re bua moyeng www.boafrica.fm.ls ke bala ditaba ke mamela O tshaba jwalo ntate ka mora papa, ke bua ke le se dira ditaba tse ntšha le tse Ntate. tsang pele o ka re tshwara jwalo ntate re tlo tla re tswela pele ka mora papa ye ke tshwa jalo mamela putsalatso ya hao ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng e tsheletse metsotso pele ho hora ya bobedi mamedi wa Afrika ke phama jwalo re se re na le mokhanselara Sekwai Mokgeseng ge ke re tlo go homohomo le natabeng tsena tsa baahi bana ba hamwe halenyane ba seng ba bile ba kwetse tsela ka majoro mo kontraka a ska ba feta ntate Mokgeseng re wa mohela ntate phuseletsong ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno ditaba tse ntate o di tseba jwang ha ile mo setjhaba sa mohalengane se bile se kwetse tsela se lla ka mo kontraka ya ntseng ra fa kwari motseng moo anna ke le bona le ba mo ba tsela ke na ya ntate fa mo se tsela ka ha o fa taba tsena tse o buang ka tsona ke ba nka kala mo ga ona mokhanna ha ba na ya ntate ya me tsena ya hore o ba a di ba tsile ke utlwa sentse ke le ka mo ga mo se dira le ka cancel ka mo na ya ya ntate empa he taba tsena ke taba tse sentse ke na le kganya e bileng di sa ba kala le tse ya mo ga sport ya na tsena di pati makgatlo a ka ba mma di tsa fela la go qetela ke lena la bohlano lona le sa tswa fela ka gore hantle me kontraka e le teng ha e kalo ba teng ka e ba teng la jwalo
baahi ba tsene ditumellano le mekonteraka le jwale council e tlisa ditaba tse jwalo kapa e etsa social contract tseo di setele ho ba le taba la mining and environment. Jwale mona mo setjhaba se leng sila sa etsa ditumellano e se tiso le jwale se tseba ho ba le maikutlo a hore ha o rafa mona mekonteraka bonyane o ka re fiela ho itseng sa le setjhaba sa motse molemong wa ntlafalo. Eya ntate. Eya mme jwalo ka ke supile hore ha se mokonteraka wa ho qala re na le motlakase ka mono ka lebaka la mokonteraka e mong a lwana a rafa kware ya ba ho thila letho ka setjhabeng ho fihlela tshimi sa motlakase se ba se papa re hokellwa motlakase mme ho na le enwa ya teng hona jwale eo pitong eo a neng a emetse setjhaba e ileng wa hlaha tlhahiso ya hore na re ka batla eng na le mona a batla ho refa leng taba tsena ne di tseka ke morena mahalenyana ebile a bontsha hore ba tse ba ile ba kopana le mokhanselara wa rata hobane dira okay ke re ke tlhalose nna motho ona wa mahalenyane o arotswe ka lehare ke dikhansele gore ke motho o le mong ka morena o le mong fela jwale dikhansele di pedi dikhansele di pedi nna kanting ya ntate mme karolong ena eo ntso o rafuwa ka yona kapa e mokonteraka na kgahla wa ka go yona ke ka khanseleng ya ka taba ha mokonteraka e ne ke buang ka yona e fetileng o no ntso rafuwa ka tijwana e leng ka mona ka mo leng ka teng e leng ka mona ka mo nna ke leng ka teng ya ntate jwale ha ba hlahisitse hore ba bile le kopano le mokonteraka le khanselara eo o na e tolo ka pisong ya setjhaba nna ne ke ile jwalo ka monna Mosotho hobane ke le moahi sebakeng seno jwale ebe ka nnete wa hlalosa hore o hlalosetse mokonteraka hore ebile o batla kgaong ya ho ya ba ke mona moo a re nna setjhaba se ka re ya ba setjhaba se re ntate ga re tlo tseba ho ya kgaong ya ho fisi hobane ntse re le ka hara moralo ha re tla tabeng ena eo setjhaba se llang ka yona ka jeno fela ya ntate jwale setjhaba ke sena ntate Mokgeseng se re ha se a etsetswa pitso ho tsebiswa ka ditaba tsena nna e ka ba se bolela hore ka nna ba morena o entse tumelano le mokonteraka a sa kenyeletsa setjhaba ka mokgwa o tlileng o kenyeleditse karolwana ya le kantane le ha e bile se bona kaofela ya ntate karolwana e leng welang ka rata e ka gola a ba etsetsa piso ha nta ola etsa piso e kgolo e re akaretsang ha qeta hore maikutlo a setjhaba bongata a re ntse re le ka hara moralo wa metsi ha re tlo fetela tabeng ya kgao ya ho feta ya ba o etsa piso e nka karolwana yane kankane fela ya ba ke bona bo bothata bo ba ngwana teng jwale setjhaba se se belaela hore na ha qeta ho hlolwa ke dipalopalo kapa ke bongata ka maitlhahiso eo ya hae o sa ile o nqabale a bile a fetisa konteraka le mokonteraka ba etsa tumellano le bona jwale a ka sile tjhaba sena tse teng ka ntsena e le hore kganyetse le hona moo ya ntate ntate Mokgeseng ke kopa o tshwara mohala wa hao jwalo o ska ba kwala re fetise dipapatso ka nqana re tlo qetela ha re kgutla ntate mamedi hodima hlooho ra ke ya bobedi ke feta ka dipapatsong ka mona ha re kgutla re tlo qetela le ntate Mokgeseng ke mehlolo ya ngaka moo Senji le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe wa
a go mpolella bona go etsala eng mo please morena ne re ilo arole tšhelete ya mokgatlo motho ebe o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse kang tsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na ho ntse ho etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa android le iphone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala Sasa Econnect Financial Services, simplified payments, every day, everywhere. Ana o ntse o hweba ka tsela tsa kgale kgema le dinako o behe kgwebo ya hao boemong ba matjhaba SME Connect ke sehlahiswa se hodisang dikgwebo tsohle tsa Basotho tlasa sekgele sa SME Connect re na le Guest Connect Suite Guest Connect Suite ke sehlahiswa sa Vodacom Lesotho se etseditsweng ho ntlafatsa dikgwebo tse amohelang baeti Guest House le dikgwebo tse ding ka marangrang One Connect domain hosting le website design and hosting re fana ka package tse pedi tlasa Guest Connect Suite tsona ke Access Suite ka 1499 maluti le Manage Suite ka 1699 maluti letsetsa 155 kapa o ngolle fixed sales at vodacom.co.ls ho fumana sehlahiswa sena se tlisetsang kgwebo ya hao kgolo ka tshebediso ya marangrang tsena tsohle o di tlisetswa ke Vodacom Business Vodacom Lesotho Lesotho's best network. Na o hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane metinyane nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti eo o tla elefa dikgwedi tse tharo ho isa ho tse 84 o ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 4 Express Credit money when you need it. Mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana ka la tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo mo Africa FM o kotlolono ya gago ho mamedi metsotso e mene ka mora hora ya bobedi re kgutlile dipapatsong ntate ya mohalenyane ntate Mokgeseng tshwarelo ntate ya ntate a re kgutlile dipapatsong ntate re se re tla phethela mohlompe mohlopisi ya moholo mokhanselara o di behile ntate ka tsela di beileng ka yona o ka reng ntate ke a di buka taba tse tsa teng a di bua fela nna a ke tsona o bona bolela taba tse sa bona ya ntate na o ka bona ntate ha so bue hore na bele o tla sena molela jwang boemong bona hobane dithuto di tshwere go bua magane di tlo ba fela di bele batho ba bu ha yo bona ke na ba ntate Mokgeseng o tlo se thusa bang setjhaba se ntate ho se fumanela tharollo nna jalo ka ga ke tlhalosa ke bua taba tsa mosepedi mo gona ka jeno lona le le bile re tshwere thutlhego ke dikhansele tsena tse pedi ka joint committee jale ke gona setšhabang tse se ka sane se iqetela ke ga ba ile go bana ba environment mining and environment bakeng sa gore ntate mokontraka o ile o nagafa a se ka ba le taba tsa tlhokomano gobane tumelelano e rile ka retho e le so ka e hlaka gobane ja ile so se karolo eo e le file karolo eo ya setšhaba ka thoko jela e na le tabante dieme moo jela ba sa go se ka go ga fua athu o senya mogala setho e le ja ba go mogala lo etsa thuso jela a tsebo go go ba taba tse mabala taba tsena di tlolle ganne ya ntate kopanong ya kajeno ya dikhansele tse pedi mabapi le ditaba tse se fihletsweng moo ke sefe fumane gore ba nellane gore o tla etsa thuso ya setšhaba ka la boraro
o ho dumellane hore ho tla ba le pitso ya setjhaba ka Laboraro la beke e tlang. Ntlhomphe molepisi e moholo. Mme Malerato o re mme ba e batlang ke hore dilori tseno di kgutle di ho tlhala kwa di tsamaye di feta nnete o tla e tshwarwa go tla e tshwarwang. Eya ntate. Hoke e seng ba bewe thipa molaleng ka hore ebe ho buisane dilori tseno di laetse moo ka etsahallang batho bana mme le monga koloi tseno etse nna ke bona e le motho ya sebetse tsena tse hausa motho mongwe le sa insurance ga tsa bobotlhoko tsela tsa tloa tsa tšhesa koloi eo ya hae Eya ntate. Eya ntate. ha o ka ha etsale gobane pitso tla e ba bosiu one ba bosiu taba tsa teng ga o sana mosadi la ona. Eya ntate. Monga lori tse o tlhola ke go ka tšheditse koloi ya hae dio phala mokansela ga eo o tlhola ke go ka eletse monga dikoloi re sa mo qala mobu re dipuisane go kware ga ona mo e yang teng o tlamehile o tlo e fia e o tla e fumana ka mora dipuisano. Eya ntate. ba re fela go be le ditumellano ho latelwe methati e nepahetseng. nna ke utlwa mmino ntse a tloa Ho jwalo ntate o tshule jwalo. fela ke utlwe mokanselara ga re eletsa monga dikoloi ga a qhale kwa re ya tsamaye o tla tla ka Laboraro a sa lokisitse meno utlwa ntse a bua taba tse ngata fela jale nna ke re na ga setlokotsebe se ka sa fitlha botile sa fitlha sa tšhesa koloi tseno tsa mofeng sa fitlha sa tlankisa koloi tseno tsa mofeng go tla phela. Eya ntate. A go mobo Ntate Mokgeseng. Hello man. O ntse mametse mohlomphe mohlopisi e moholo a ke re ntate. Ke mo mametse hantle. Eya ntate. Mme me ka neke ke ne ke re taba e le mohlopisi e moholo a e buang ke taba ya bohlokwa e se ile nna e etsahala ha e qale le ho etsahala ba ile nna ba tsiya ba di fitisa ka nnete ba maka thepa tsa bona ba ba ha ona kgang jale ke ne ke taba eo ha e ne ba mo kontraka na e utlwisisa a ka ba ntse fatshe le ho tla hobane ga o so be le dipuisano tseo teng di kopanetse ke yena mmoho le setšhaba sena sa ba ikela itse ka kakaretso. Eya ntate. Eya mme e le gore jalo ka ha a hlalosa o e hlalosa hantle mohlopisi e moholo gore ga ntse di sebetswa go ska ga tswelwa pele. Eya ntate jwale tswela pele e le gore taba di otlolohile. Eya ntate jwale mme Malerato lebitsong la baahi bano o re diteraka di ntse di eme sebakeng seno di ntse di laishile majwe ha bona ba ntse ba eme tseleng mme ba emetse hore bonyane di qhale majwano di a siye hona mono di kgutle mono di sa tshela ba tlo thuswa bang hoba shalane e tlo tshwara ntate diteraka ntse di le mono bomme ba ntse ba eme tseleng. Mme ke gola e se le fela ke tlonyoloa ba jale tsela mme jo mo re tla le ka o buisana le bona go utlwa gore na e be mohlomong re ka e ba thusetsa jwang. Eya ntate. O tla fihla hona ka jano sebakeng seno lo bua le mokontraka. Jale ke tabe ke sa tsebe na o ka etsa nnete kana ha e ba o tsebe kapa ha e go di driver fela empa re tla kopana le taba tseno tsa bo rona buiswa gore na a tla o supisa diteraka mo di emeng teng. Eya ntate. Morena wa Makgalaneng. Re qetile le ntate kapa hona le ho hong? Re se re tla mo utlwa ha ba ke mono a bua le bona kana ba dumellane jwang. Eya ntate. O tla fitela ka nako la ditaba ga se hore ha e fitile mane go buisane tjena go dumellane tjena kapa go hanane tjena e ba hanane. Eya ntate. Eya Ntate Squire re le buile nako ya hao ho lokisana le rona kwano ho renya ditaba ka jeno ntate. Ga le bua. Mme le wena mme Malerato le tsentse le mametse o tla tjho mme o tla tjho ke tsa o tla tshwara ka lehako la ditaba ka mane hore o jwetsa hore ha ka nete ntate Squire o fihlile mona mme o re thusitse diteraka di kgutlile di sa tshela le rona re tla boela malapeng. Mamedi metsotso e 11 ka mora hora ya bobedi hona le mokgotsi mona o re lokelang ho feta ho ona pele re ka ra kena tabeng e nngwe. Hona le mokgotsi mona
shebe ntho tsa ka hantle ka mona mamedi ke nke babatso fela ka nna mamedi ke shebe ntho tsa ka hantle re late mokgosi mohlomphe mohlophisi moholo ka mane ka mogotlong He wesho nna ke mametse salema ya segao he banna o mamela ka ke mamela ka malanga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela malana wa fitileng ke dula ke le sedila ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tšhoke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tšho jalo mamela pitsaletso ya gago ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng o keke wa bua ka Mosotho ebe ha o bua ka Africa FM mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho ke lekgolo ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo handele re batho ba tsene ba senana gobane sona se puo se tala le lesu o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka data o ba tsona di le se ka mabitso a marena ka bona e ka ditoropo ipapisele mo Africa hona jwale o hodisa gona ha sale motho a tswa ka ditlakana fela a sa itse tšhelete jwale ke fumane mongolo Wombele wa data ke kopa o leka phuthego ena gore dithekiso tsa rona di qelelletse go nyoloha ke tla lefa le kunutu ha re ntse re tswela pele mme PS setšhaba se metseng se re se fumane molaetsa wa rona o feletse ka phutsalatso ya moafrika se thabile hei Nare Mphatswane. Hello Nare. Go tloga mmarekeng go ya di-boardroom tsa Ha o nkutlwe? Nare Mphatswane. makala a mmuso ipapise le Africa FM molaetsa wa hao o anele Wa lesolo nkutlwa Nare? re letsetse hona jwale ho Ya re fa mokgosi re mo Afrika mona o iso tlo re fa mokgosi a kene. ha ho letho bobong nngwe mo Africa FM Tsa ga lo kgona re ya moyeng ntse re le ka thoko. ya buisega rapatsa le rona o buisa kgwebo ya gago re letsetse go tshelela nngwe ha o letho robong nngwe Mamedi metsotso e 14 ka mora hora ya bobedi re na le ntate Molefi Mphatswane mona mohaleng ka mane ka mogolo mogotlong a tlo re fa mokgosi. Nare Mphatswane. ke mariba ke ra la mpenya mola na mbala tsara ka maga ka di ngotse di nta modino na ngasiko Ho etsahalang mo o mo fa mohala he ka ba wena o hloke efe gore na ho thuetsahalang mono ho thwe ke mokgosi.